kemalangen ate man orang tua. Bage me pasu-pasu Tuhan man kalak si malang man baNa. Tuhanlah si masu-masu kita kerina. Amin. Sipuji Tuhan, alu rende kita i bas Kitab Ende-enden nomor 124, bait si pemena, Ipasu-pasu Tuhan Dibatandu, ipandu song leaderta. Pengakun kerna kinilangasupen ndalanken jabu si ngena ate Dibata, enda pe siogeken secara responsoria. Jabuta e me pemere Tuhan. Uga nge sedekah enda i bas pendalankenta. Sikeleng-kelengen nge ndia kita, dingen patuh nge kita sekalak nandangi si debanna i bas jabuta. Mari sipakeken paksa teneng, paksa teneng sibenaken. Ndehara arus patuh ras ngergaken perbulangenna bagi patuh man Tuhan. Sabap perbulangen nge takal ndehara, bali ras Kristus takal perpulungen. Ngaku kami, Tuhan, megati kami la ngergaken perbulangen kami selaku bapa i tengah-tengah jabu. O kam perbulangen, kelengilah ndeharandu, bagi Kristus engkelengi perpulungen. Ngaku kami, Tuhan, megati kami la ngasup engkelengi ndehara kami bagi Jesus nehken kekelengenNa man perpulungen. Man kam orang tua, i bas kam pebelin-belin anakndu, ajari dingen tegu-tegulah ia bagi si ngena ate Tuhan. Tuhan, ngaku kami, megati denga kurang kami ngajarken anak erpalasken kataNdu. O kam anak-anak, ikutken pedah ajar orang tuandu, ras pehagalah ia. Megati denga la begiken kami kata ajar ras pehaga orang tua kami. Mari sipebagesi pengangkanta man Dibata alu rende kita i bas Kitab Ende-enden nomor 440, bait si pemena ras si peteluken, O Bapa, salah lepakku kueteh nge. Berita pengalemi dosa. Selaku persuruhen Dibata, aku nehken katana man banta kerina kita si enggo ngakuken dosanta. Nina Dibata man banta, "Aminna kita enggo erkubang-kubang ibahan dosa, tapi iperidina kita maka bersih bagi salju. Aminna gia erkiteken dosanta kita enggo mbiring bagi tengguang, mulihi kita jadi mbentar bagi kapas." Amin. Mari sipuji Tuhan, erkiteken dosata enggo ialemi, alu ngendeken Kitab Ende-enden nomor 423, bait sada ras sipeduaken, "Kam Nebusi Aku, Tuhan", ipandu song leaderta. Seh paksana kita ngoge Kata Dibata si pemena ibuat i bas Maleaki 2 ayat 15 seh 16 iogeken kami. Ma enggo ibahan Dibata kam sada kula ras sada ukur ras Ia? Kai kin sura-sura Dibata i bas si enda? Sura-surana gelah ipupusndu anak-anak si tuhu-tuhu kal bangsa Dibata. E maka inget, ola sada pe kam ngelanggar padanna man ndeharana. Nembeh ateKu kalak si mulihen, nina Tuhan Dibata man Israel. Nembeh kal ateKu, adi lit kam ngelakoken perbahanen si kejam e nandangi ndeharana. Inget, maka tetap igelemndu padanndu, maka kam tetap setia man ndeharandu. Ketuahen me kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas kegeluhenna si tep-tep wari. Haleluya! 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 Mari ras kita ersada i bas pertoton, ertoto kita. Dibata Bapa kami si mada kegeluhen kami, isehken kami bujur man baNdu, Tuhan. Banci kami jumpa i bas paksa enda ras kekelengen kami kerina, i bas runggun Cengkareng nari. Tuhan, tetap mesikel kami ndengkehken kebenaren kataNdu. Pelimbarui kami i bas berngi si peduaken, pekan kebaktin keluarga enda. Gelah banci Tuhan ipetunggungken Kam kami, nggejapken keleng ateNdu i bas tengah-tengah jabu kami. E maka Kam si ngerana man kerina kami, si ndengkehken kebenaren kataNdu i bas paksa enda. Ngerana Kam arah babah kemahenNdu si meteruk enda. Petangkas kebenaren kataNdu, i bas gelar Jesus Kristus Tuhan kami. Amin. Kekelengen ni Tuhan, Kata Dibata si jadi perenungen i bas berngi enda, ibuat i bas 1 Korinti 7 ayat 12 seh 14. Mari ras kita ngoge Pustaka Si Badia. 1 Korinti 7 ayat 12 seh 14, bagenda Kata Dibata. Man kalak si deban kukataken enda, labo kata Tuhan, tapi katangku. Adi lit sekalak perbulangen si enggo Kristen, ndeharana la erkiniteken man Tuhan, tapi ndeharana e nggit tetap nggeluh ras ia, ola iulihkenna ndeharana e. Bage pe adi lit sekalak ndehara si enggo Kristen, perbulangenna la erkiniteken man Tuhan, tapi perbulangenna e nggit tetap nggeluh ras ia, ola ipindona mulih man perbulangenna e. Sabap perbulangen si langa Kristen e enggo ihususken arah persadanna ras ndeharana si enggo Kristen e, gelah ia pe jadi sikerajangen Dibata. Bage pe ndehara si langa Kristen enggo ihususken arah persadanna ras perbulangenna si enggo Kristen, gelah ia pe jadi sikerajangen Dibata. Adi la bage, anak-anakndu tentu la banci deher ras Dibata, sedangken genduari anak-anakndu e enggo jadi sikerajangen Dibata. Si barendam Kata Dibata si jadi perenungen man banta kerina. Mejuah-juah man banta kerina kekelengen ni Tuhan, banci kita jumpa arah Zoom enda, banci kita ermeriah ukur, anem gia pedauh-dauh inganta. Kekelengen ni Tuhan, seh kal jilena arah temanta wari enda, jabu sikerajangen Dibata. Enggo ndekah kal enda tema enda si lanai iperdengkehken nandangi keluarga-keluarga Kristen. Jabu sikerajangen Dibata kap. Tempa-tempa megati siakap maka jabu e adalah buatan manusia, labo sikerajangen Dibata. Bali ras aku si membidangi pandita-pandita bas GBKP enda, kurang kal genduari kita ngerana dari khotbah-khotbah di mimbar kerna Kinirajan Surga. E maka enggo biasa iakap jelma genduari ngelakoken si la ngena ate Dibata. Subuk arah pendahin lanai memperlihatken kualitas Kristus. E maka i bas wari enda aku sangat bersyukur i bas pekan kebaktin keluarga enda, temanta jabu sikerajangen Dibata kap. Alu e kita mereview kembali, maka jabunta e Dibata si nepasa, Dibata si mpekena-kenasa i bas kegeluhen enda. Jadi labo harus bali prinsip i bas jabu i tengah-tengah keluarga. Aku ketepaten nandu i bas si enda, kena kal i bas dahinku, ya, kerna keluarga. Melala genduari jabu lanai nggeluh i bas kesetian. Jadi kesetian e enggo urak, i bas tengah-tengah kegeluhen perjabun. E maka aku ketika meneliti mbarenda penelitianku i bas bidang S2-ku, aku mendampingi keluarga-keluarga si bermasalah, mendampingi istri-istri yang suaminya berselingkuh, enda me pendampingenku, janah uga gelahna banci depresina turun. E maka kudat sada data i bas aku meneliti ndai bahwa 80% kesetiaan kepada Tuhan itu sangat mempengaruhi kesetiaan man pasangan. Jadi adi lit perbulangen si la setia man Tuhan, suka berdukun-dukun, ntah ndehara si suka berdukun-dukun, tidak setia kepada Tuhan, maka tidak setia kepada pasangannya. 80% e bage. Jadi sangat tinggi sebenarnya. E maka adi kupergermetken, jemaat GBKP genduari si 40% ngenca si aktif ndai, si la aktif ndai, melala denga kal enda tek denga man kuasa-kuasa perdukunan. Oke. Jadi tentu enda sangat mempengaruhi uga maka kita ndauh ras Dibata i bas tengah-tengah kegeluhenta. Jadi kekelengen ni Tuhan, enda me si nituriken man banta i bas wari enda, uga kita banci ngidah janah nggargari kegeluhen jabunta. Jadi kerina jemaat GBKP i bas sada minggu enda nggargari kerna kegeluhen jabu. Kuakap enda merupakan sada hal si mbelin kal pengaruhna man banta adi kita banci nggargari jabunta sekalak-sekalak. Si pepayo i bas renungenta sendah arah 1 Korinti ndai. Kai si jadi i bas perpulungen negara Korinti, kuta Korinti enda, e me kota perdagangen si i ja i bas bangsa ntah pe kuta enda, melala kal i je kiniteken-kiniteken man dewa dewi. Jadi ertina, adi aku ngidah maka setiap kuta, setiap kota yang ada, enda melala kal si mempengaruhi. Bahkan i Korinti, bas paksa si e enggo terjadi persundalan suci. Ya. Jadi enda me si terjadi, ya. E maka i bas Paulus ngidah kerna kai si jadi i tengah-tengah kota Korinti enda, e maka ia ngerana kerna keluarga. Jadi enda konteksa kerna perjabun. Jadi satu hal yang luar biasa, Paulus anem gia layar jabu, tapi ia ngerana soal jabu. E maka iturikenna i jenda, gelahna banci min masalah lagu langkah si la mehuli e, lanai jadi i bas perpulungen si lit i bas Korinti. Jadi, enda me si ituriken arah renungenta enda, erkiteken lit jenda keluarga si kawin campur, ya. E maka dengan alasan cerai atena bage. Jadi, i bas atena cerai enda, maka nina Paulus, "Ola, la banci. La banci la kam setia, baik ndehara bage pe perbulangen." Jadi, enda me si itekanken Paulus man perpulungen i bas kenca 3 tahun itadingken Paulus kota Korinti enda. Jadi, kekelengen ni Tuhan, sebagai lembaga tertua, e me perkawinen, uga banci kita ngidah bahwa enda me si perlu sipekena i tengah-tengah jabu. Jadi, kai si niidah Paulus i jenda arah si terjadi i tengah-tengah perjabun, enda nggeluh min setia, baik ndehara bage pe ras perbulangen. Jadi adina si pepayo, Paulus nuriken kata si sangat-sangat tegas ngerana man perpulungen kalak Kristen, gelahna banci min jabu e tetap nggeluh. perlu i bas Kristus. La ia lit je terjadi perceraian, bahkan i je la setia man pasangen. Jadi arus setia ras njaga kebadian i bas tengah jabu. Jadi ini sebenarnya firman Tuhan. Tapi adina sinen kinatana genduari, luar biasa, ya. Luar biasa. Aku erkiteken 14 tahun aku enggo mendampingi keluarga-keluarga bermasalah. Aku mbuka crisis center Moria GBKP, enggo 14 tahun kami melayani i bas crisis center Moria GBKP. Luar biasa situhuna. Soal perselingkuhan i bas tengah-tengah keluarga. E maka em si perlu sitengeti. Jadi gelah ola kita ndabuh ku bas hal si la ngena ate Dibata ndai, setia kepada Tuhan. Jadi e kunci, kata kunci e. Jadi Indonesia nomor satu, orang paling banyak beragama di dunia, tapi masih terkorupsi. Kenapa? Erkiteken hanya beragama, tidak hidup dalam firman Tuhan. La nggeluh i bas kata Dibata. En Kristo. Jadi tentu arah si enda me, uga dage rumah tangga, lembaga si tertua ndai, enda si terpenting menciptakan manusia-manusia yang berdedikasi dan berspiritualitas. Jadi, adi ikataken i bas kitab Kejadin, maka ertuah bayaklah kam. Dalam arti ertuah bayak enda, la terjeng rana, tetapi jadi kesangapen, jadi pasu-pasu anak-anakta, keluarganta, si nursurta. Jadi alu bage tentu, uga kerna etika kegeluhen si nituriken i bas perjabun, ndehara ras perbulangen arus min saling setia i bas tengah-tengah kegeluhen. Jadi aku pe ngidah maka keluarga sebenarnya benteng stres. Dibandingken kalak si la erjabu ras kalak si erjabu, ndauh lebih tinggi stresnya orang yang tidak berumah tangga daripada orang yang berumah tangga. E maka tentu i bas bangunen keluarga e, bangunen jabu e, enda me si perlu. Kai i je, gelah la terjadi perselingkuhen, perzinahen i bas tengah-tengah jabu, e me adina si pepayo secara psikologis maka perbulangen i bas tengah-tengah jabu enda satu hal yang perlu dalam kehidupan jabu. Perbulangen merhat kal ia ihamati. Karena rata-rata ya, secara psikologis sebenarnya lebih tinggi nge ego dilaki asangken diberu. E maka dilaki susah untuk minta maaf, enda secara psikologis ia. Nah, apa kebutuhan perempuan, kebutuhan diberu, kebutuhan istri adalah kasih. Jadi alu bage, mehamat man perbulangen, engkelengi ndehara, enda situhuna kekuatan menjadi tangguh keluarga e, adi e si pepayo i bas tengah-tengah kegeluhen. Dalam arti, labo lebih rendah ndehara e asangken perbulangen, patuh pe man perbulangen. Perbulangen e kasih dalam arti harus nuduhken, karena apa? Itu merupakan satu kebutuhan ndehara i bas tengah-tengah jabu. Jadi alu bage, maka jabu e banci megegeh erkiteken keleng ate ras mehamat ndai banci enda jadi kekuatan i bas tengah-tengah jabu. Jadi kekelengen ni Tuhan tentu, uga kita banci i bas tengah jabu ndai membangun spiritualitas. Keluarga, bapa nande jadi teladan man anak-anak. Jadi si isuriangi Rasul Paulus e me jabu si enggo erbana-bana, keluarga si lanai ngergai perjabun. Bahkan di apa, di kuil-kuil, di situ sudah ada persundalan suci. Jadi enda me si itegor Rasul Paulus gelah alu bage, la jadi i bas tengah-tengah keluarga e la meherga iakap jabu. E maka i bas berngi enda pe man banta tentu erlajar kita mulihi kerna perjabun, ya, kerna pengajaren si ilakoken kita. Gelah tuhu-tuhu situhuna pengajaren e melala kal itransfer, ya. Melala kal itransfer dari orang tua. E makana tentu arah si enda, adi sisuanken kata-kata positif tetap i bas jabu, yang muncul adalah energi-energi yang positif. E maka i bas si enda tentu uga kita i bas tengah-tengah jabu e harus ada mesbah keluarga. Mesbah keluarga. Aku dandu sedang mengadakan survei kecil-kecilan, ya, si kusurvei e me ketika kupertanyakan selalu kepada jemaat ketika aku mensurveinya, "Apai nge buen kam ngoge Pustaka Si Badia asangken ngoge Facebook tiap wari?" ningku man perpulungenta. Rata-rata jemaat ngataken, lebih mbue jemaat e ngoge Facebook tiap wari asangken ngoge Pustaka Si Badia. Maka kita akan kering. Kita akan rapuh tanpa Tuhan. Di PJJ kita berbicara tentang Tuhan, di PA kita berbicara tentang Tuhan, di gereja kita berbicara tentang Tuhan. Kapan kita berbicara kepada Tuhan, pemilik kehidupan kita? La lit waktuta man Tuhan. Membangun komunikasi dengan Tuhan. E maka kita kering. Adi kita kerah bas spiritualitas, apa yang bisa kita berikan untuk anak-anak kita? Si nursurta ndai. Uga ia membangun spiritualitas ras Tuhan. E maka kekelengen i Tuhan, arah si enda, uga dage jabunta, keluarganta nggeluh i bas Kristus. Kekuatan ndai, e me ketaaten nggeluh man ras Kristus. Jadi, uga kita banci menghamati orang tua, tentu enda sebagai keluarga kita lit i jenda kerina. Sada konsep kegeluhen kalak Karo si perlu si iubah i bas kegeluhenta. Adi kita rubat ras turangta, anakta pe ateta rubat ras mamana. Enda me si perlu sibeneken. Adi kam rubat ras turangndu, kam saja, anak e la perlu rubat ras mamana. Enda me konsep kekristenen si perlu sibangun kita, gelah ola kekaroanta mendominasi i bas kegeluhenta si tep-tep wari. Alu bage, tentu banci i bas kita membangun keluarga ndai nggeluh i bas Kristus. Nggeluh i bas Kristus. E maka lit nina kuan-kuan dahndu, adi anakta gutul, kita si robah. Erkiteken kai? Anakta lenga pernah jadi orang tua, kita enggo pernah jadi anak-anak. E maka si robah labo ia, kita si robah. Jadi konsep-konsep si enda me uga kita banci saling menghargai i bas tengah jabu ndai, engkelengi, enghamati, enda me kunci i bas tengah-tengah perjabun. Lit sada genduari i bas kutanta enda, Tanah Karo, ya. Pengadilan Negeri enda 2021 seh 2022 enda lebih 500 kalak Kristen nggeluh i bas perceraian. Lebih 500. Enda Kristen saja i pengadilan negeri. Enda dat kami data. Lebih 500 kalak Kristen lenga i pengadilan agama. Pengadilan agama tentu Muslim, me bage. Itu lebih banyak daripada kalak Kristen. Jadi, artina, engkai maka banci terjadi perceraian, erkiteken i jenda keluarga ndai lanai saling peduli. Lanai nggeluh en Kristo, nggeluh i bas kata Dibata. E maka termasuk ikataken i bas Maleaki ndai, adina kalak si lanai setia man perbulangenna, enda desken kalak si erlua-lua i bas kiniteken. Enda ia. Jadi adina lanai kita setia man Tuhan, e me erlua-lua secara kiniteken. Jadi aku termasuk ya, i bas pelayanan-pelayananku pe, e me pelayanan okultisme, kuasa-kuasa kegelapan. Jadi melala kal ujung-ujungnya, enggo puas kari erdukun e, e maka kembali kepada pendeta. Totoken pendeta, enggo puas erdukun. Jadi kapan kita mengandalkan kuasa Tuhan? Ntah i bas jabu e pe lanai terandalken kita. Hebat kali kuasa Tuhan itu, nakku. Luar biasa Dibatanta e ningen. Tapi ketika ada pergumulan, ketika ada masalah, ketika ada pinakit i bas tengah-tengah kegeluhen, si andalken kita la Tuhan, tapi hantu. Mari kita merenung kembali arah kata Dibata wari enda. Jadi, Hosea ndai i bas invokasiota, bage pe i bas Maleaki, ipertegas i je uga kita setia kepada Tuhan kita, i bas erkiniteken. Sabap aku mbarenda dahndu labo, dalam arti bas penelitianku ndai, labo kuakap bage kal bagesna, ya. Tetapi ketika kutelusuri, enggo ribuan kalak si kudampingi, i je maka kutemukan bahwa engkai maka keluarga enda berselingkuh, karena sudah duluan perselingkuhannya kepada Tuhan, selingkuh ia, la setia, erlua-lua kiniteken. Iya. E maka tentu arah si enda ikataken man banta jabu sikerajangen Tuhan ndai. Adi jabunta e jabu sikerajangen Tuhan sigejapken, mbiar kita erban si la mehuli, sebab kai? Tubuh kita ini adalah bait Allah. Alu bage mbiar kita ngelakoken si la mehuli i bas tengah-tengah perjabunta. E maka tegas kal ikataken i bas wari enda man banta, Tuhan ngukum kalak si la setia i bas perjabun. Jadi, ola kita la mbiar ngelakoken si la ngena ate Dibata i bas tengah-tengah jabu. Jadi enda me jadi perenungen man banta, sigargari gelah lebih setia kita kepada Tuhan. Mari dage kekelengen ni Tuhan, uga kita banci menanamken si enda man anak-anak. Jadi, perjabun e melala genduari perceraian terjadi juga karena orang tua. Orang ketiga, pihak ketiga. Jadi enda pe melala kal si jadi adina Paulus ndai ngataken arah renungenta sendah, si e la payo. Si e la payo. Jadi man banta kerina arah kata Dibata wari enda, uga dage kita menuanken, ya, nuanken man anak-anakta gelah banci meherga pagi iakapna perjabun e. Jadi tentuna arah si enda arus sijaga tetap kebadian i bas perjabun. Adi aku luar biasa kal si kuidah i bas konflik-konflik si terjadi i bas tengah-tengah jabu. Enda erkiteken la minter idungi, ya. E maka terjadi konflik berkepanjangan. Janah aku situhuna sebagai sekalak konselor, megati kal kuturiken man perpulungen, ya. Uga ka kita banci ngergai perbulangen ras ndehara. Termasuk si kutemuken i je maka i bas tengah-tengah perjabun megati kal terjadi persoalen-persoalen erkiteken la sehat hubungen seksualna. Jadi tentu kita kerina si enggo erjabu pe banci si ergai perbulangen ndehara i bas perjabun e gelah alu bage meherga sirgan sada ras si debanna. Jadi kekelengen ni Tuhan, tubuhmu adalah bait Allah. Enda me si perlu kuakap i bas berngi enda pe ipersingeti man banta gelah jabu sikerajangen Dibata enda ndai la kita main-main ngergai jabu tubuh kita sebagai bait Allah. La kita, labo idah ndeharangku, la idah perbulangenku. Aku i bas penelitianku dahndu, barenda rukur aku. ikataken, maka nina, setiap orang yang bekerja lima kalak i bas erdahin e, telu dilaki berselingkuh nina. Ih, hebat kal kap dilaki enda perselingkuhenna telu di antara lima ateku. Berarti tinggi kal ateku ya. Tapi enca kutelusuri, melo mungkin dilaki enda selingkuh ras dilaki. Jadi diberu pe bali e bage. Nah, kenapa bisa terjadi ketidaksetiaan bas jabu ndai? E erkiteken la nggeluh i bas kata Dibata. E maka si pekena perkinitekenta man Tuhan, gelah ola teremen buen kita tetap nggargari Facebook tiap wari asangken nggargari Pustaka Si Badia. Jadi, perjabun dua karakter yang berbeda ipersadaken Dibata labo gampang. Banyak air mata yang keluar i bas ipersadaken. Janah kai si idah anakta i bas jabunta, itu juga yang akan ditransfernya nanti ketika dia berumah tangga. E maka, 80% orang yang berpacaran sampai ke tahap pernikahan adalah orang yang karakternya berbeda. Jadi, adina sigargari terdauhen ndandu, kalak si erjabu e, banci, kalak si berpacaran sampai dia kepada tahap pernikahan karena karakternya berbeda. Jadi, e maka kita pe adi si pepayo, adi aku misalna aku karakterku karakter tipe 7, na ras tipe 4, sangat jauh. Ia lapet ngerana, aku ngerana teku lalap. Jadi karakter yang berbeda itu si erbanca kita sebenarnya la jumpa datas, ya. Tetapi banci kita saling menghargai sada ras si debanna. E maka tentu erlajarlah kita kerina, subuk orang tua si enggo berumur, bage pe si medanak denga, uga kita banci ngergai ketaatan kiniteken man Tuhan, gelah alu bage banci ka siidah maka i bas tengah-tengah jabunta e, sibangunlah mesbah-mesbah keluarga hidup dalam Tuhan. Jadi labo secara kebetulan kita ibentuk Tuhan sebagai keluarga gereja si kitik, tapi sibangunlah tetap relasi yang baik dan benar i bas tengah-tengah perjabun alu kekelengen. Jadi man banta kerina, kita tetap erlajar parenting, ya, parenting, erlajar jadi orang tua, erkiteken kita labo lit sekolah selaku orang tua, jadi orang tua, tapi autodidak kita kerina erlajar. Tentu arah si enda pe uga didikenta si itransfer anak-anakta e pagin i bas tengah-tengah jabuna, enda ka me si perlu si pekena. Jadi tetap sisuanken energi-energi yang positif gelah anakta pe pagi tetap ituduhkenna hal-hal yang positif i bas tengah-tengah jabu. Alu bage tentu, jabuku kemegahenku enda me si bangun kita arah palas kai si nikataken arah jabu si kerajangen Dibata kap. Jadi, di-review kembali, kai kin si tuhuna maka Dibata ngataken jabu e si kerajangen Dibata. Di situ ada kepalanya adalah Kristus. Adi Kristus sebagai kepala, tentu kita gejapken, kita saling membutuhkan. Jadi manusia la terjeng alamat dan sasaran kasih, tapi pelaku kasih. Jadi hidup kita lebih berharga daripada fasilitas hidup. Kai pe si lit i bas doni enda, adi enggo kencang bas jabu e la siangkan, lanai lit ertina kerinana. E maka, kekuatan dalam Tuhan jangan pernah kita gantikan posisi Tuhan dalam kehidupan kita, karena doni enda kenikmatan sesaat ngenca. Jadi tentu arah si enda kegeluhenta nggeluh i bas Kristus, alu bage si isi kegeluhenta, jabunta alu hal-hal yang baik i bas kegeluhenta. Jadi kekelengen ni Tuhan, arah kata Dibata wari enda mereken man banta bahwa melala pe tantangen si man alanken kita i bas jabu, Iman sama-sama berjalan dengan persoalan kita. Jadi jangan pernah iman kita kalah dari persoalan-persoalan hidup kita. Gelah alu bage tetap situduhken maka jabunta sikerajangen Dibata, muat bagin kita kerina. Aku malem ateku kuidah kam nterem kal pulung i bas arah media enda, 71 keluarga. Tentu arah si e, keluarga si deban ka, kerina kita jemaat GBKP enda banci nggargari diri bahwa keluarganta adalah sikerajangen Dibata. Tentu alu bage tentu ngasup kita nuduhken kesetianta i bas tengah-tengah jabu. Jadi, enda me kuakap si perlu sibangun kita i bas pekan kebaktin keluarga si peduaken enda. Jadi, selama sada minggu kari kita ijeljeli oleh kata Dibata, firman Tuhan kerna keluarga, maka di penghujung tahun ini kita bisa berefleksi, keluarganta e enggo banci jadi berkat, diberkati tetap dan menjadi berkat i bas tengah-tengah kegeluhenta. Tuhan si masu-masu arah kata Dibata wari enda, mari ras kita ertoto. Ertoto kita. Bujur Bapa, kataNdu si jadi perenungen man kami kerina. Uga kami ngidah kesetian i bas tengah jabu. Kepatuhen kami erkiniteken. Mbabai kami, Tuhan, nggeluh setia man baNdu. Sabap kesetian kami man baNdu, Tuhan, enda sangat berpengaruh kesetian kami nandangi pasangan kami. Pasu-pasu kami kerina, arah kataNdu berngi enda, Tuhan. Ngasup kami ngidah kuasa kemulian Tuhan i bas tengah-tengah jabu kami, si ibereken Kam kesempaten kami nggeluh sikeleng-kelengen. Pasu-pasu jabu kami, pasu-pasu erpan kataNdu e ku bas pusuh perukuren kami sekalak-sekalak. Endam pertoton kami, Bapa. Endesken kami kerina kegeluhen kami. I bas gelar AnakNdu, Tuhan Jesus Kristus, pematang kegeluhen kami. Amin. Mari radu ras kita ngakuken kinitekenta raduken kalak Kristen i bas kerina paksa ras ingan i doni enda. Ninta dage radu ras. Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari nikuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Kekelengen ni Tuhan, seh paksana kita nehken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. Kata Dibata si jadi palas i bas kita ngataken bujur, bahanlah pengataken bujur jadi persembahen man Dibata, sehkenlah kai si enggo ipadankenndu man si meganjangna. Tupung kita ngendesken persembahen pengataken bujurta, mari ras kita rende muji Tuhan. Mari ras kita ersada bas pertoton syafaatta, ertoto kita. Bujur Bapa, ikataken kami man bandu i bas keleng atendu. Gelah min Tuhan arah kami pekan kebaktin keluarga enda. Ngasup kami nuduhken kesetian kami man Tuhan. Ras banci Tuhan igejapken kami maka jabu kami e me jabu sikerajangen Tuhan. Pasu-pasu Kam jabu-jabu kami, perbulangen ndehara. Ngasup kami ngencidahken kesetian man Tuhan arah kesetian jabu kami, setia man perbulangen, setia man ndehara, rikut ras anak-anak kami, ikelengi kami, Bapa. Erkiteken keleng atendu e tetap dem i bas pusuh perukuren kami. Ertoto kami, Tuhan, kerna pekan kebaktin keluarga se-GBKP enda. Adi kerina jabu-jabu perpulungenndu ngejapken keluarga kami sikerajangen Dibata, tentu ipelimbarui erti keluarga i bas kami sekalak-sekalak. Ernanam min keluarga kami e, si nursur kami pe Tuhan, banci kerina Bapa diberkati dan tetap menjadi berkat. Anak-anak, kempu kami, pasu-pasu Kam kerinana. Ertoto kami Tuhan, nandangi kemahenNdu pandita kami, Asnila Beru Tarigan. Kerina BPMR, pertua diaken, emeritus, si ngelai i bas runggun GBKP Cengkareng. Pasu-pasu Kam, Tuhan. Gelah alu bage takut akan Tuhan, setia ia ngelai i tengah gerejaNdu. Kerina si muat bagin i bas pelayanan wari enda, Tuhan si masu-masusa. Sada minggu enda, Tuhan, banci kami muat bagin kerinana guna peteguhi erti keluarga i bas jabu-jabu kami. Ertoto kami, Tuhan, kerna pemulihen kesehatan kekelengen kami, Pertua Emeritus Bapa Charles Sembiring, Pertua Emeritus Bapa Sabrina Sembiring, naras Bapa Rivel Ginting, Bapa Suranta Surbakti. Igejapken kami, Tuhan, gegeh kami i bas Kam nari. E maka pertoton kami kerina perpulungenNdu, menjangkau kekelengen kami enda i bas bagian tubuhna si kote genduari, erkiteken pinakit si ngerimrim. Pasu-pasuNdu, Tuhan, arah tambar si nitambarken. Pedas erleka pinakit si lit bas daging kula kekelengen kami enda kerina. Keluarga si mendampingi pe Tuhan si masu-masusa. Tetap pengarapenna ku Tuhan. Tetap ia bersukacita dalam Tuhan. Malem atena nggeluh i bas kiniteken. Bangsa ras negara kami, i bas menghadapi Tuhan 2023 enda, krisis secara global. Tapi tek kal kami, Tuhan, ada saja cara Tuhan si erbanca kami la kote, la mbiar ndalani kegeluhen enda, e maka pasu-pasu Kam, gelah banci si nilakoken kami guna kemulian man gelarNdu si badia. Pasu-pasu kerina kami, bereken ketetapen ukur, malem ate kami ernalem man Tuhan. Bangsa ras negara kami pe Tuhan si masu-masusa. Kerina persembahen si enggo iendesken kami, Tuhan, pasu-pasu Kam, gelah banci arah persembahen enda ipakeken erkelangken dahin pelayanen i tengah gerejaNdu, guna pebelangken beritaNdu si meriah. E maka Bapa, man baNdu ngenca kami erpengendes. Kerna dahin kami, wari si pepagi pe, pasu-pasu Kam. Si mbabai ibadah wari si pepagi, kerina ras persiapen-persiapen, enda pe Tuhan si masu-masusa. Gelah banci Bapa, kami pe semakin diberkati i bas kami ngaloken kataNdu. Malem ate kami Bapa, terpuji kami bas kerina geluh kami, erpengendes kami man baNdu, i bas gelar AnakNdu, Tuhan Jesus Kristus pematang kegeluhen kami. Amin. Kekelengen i Tuhan, mari siayuken perpadanenta man Tuhan, rikutken responsoria, muat bagin kari kita i bas responsoria man kekelengen kami si enggo isikapken. Perpadanen man Dibata. Jabu e me sikerajangen Dibata kap. Erpadan kami, Tuhan, ngergaken perbulangen i tengah jabu kami. Erpadan kami, Tuhan, engkelengi ndehara kami, bagi Kristus si enggo engkelengi perpulungen. Erpadan kami, Tuhan, ngajari anak kami bagi si ngena ateNdu. Erpadan kami, Tuhan, megiken ras makeken ajar orang tua i bas kegeluhen kami. Erpadan kami, Tuhan, makeken jabu kami bagi si isurakenNdu, si ergan, patuh, setia kami sada ras si debanna, sabap ieteh kami, jabu kami e me sikerajangenNdu kap. I bas mpeteguhi perpadanenta man Dibata, mari sipuji Tuhan. Sendah kam duana jadi sada kap, ipasu-pasu Tuhan Dibatanta. Kekelengenndu tetap rasa lalap, Tuhan si ngerajaisa. Pujilah Dibata bas perjabunndu. Inget perpadanen si belaskenndu. Gelahna badia perjabun enda, dengkehken dalanken pedah Dibata. Labo banci ise pe ngajarisa si enggo irakutna. Pujilah Dibata bas perjabunndu. Inget perpadanen si belaskenndu. Mari ras kita ertoto bagi niajari Tuhan Jesus ninta dage radu ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min ibabai Kam kami ku bas percuban, tapi olangilah kami i dur si ilat nari. Sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Jabundu sikerajangen Dibata kap, e maka sikeleng-kelengen kam, ras tetaplah kam setia i bas perjabunndu. Guna mpeteguhi kam, alokenlah pasu-pasu i dur Tuhan Dibatanta nari. Dibata si mada perkuah ate, si enggo nenahken Kam ku kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, njadiken Kam serta tetap megegeh dingen paguh. Ia nge si mada kuasa, seh rasa lalap si masu-masu Kam. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhan, kebaktianta enggo dung alu mehuli. Terpuji gelar Tuhan i bas pekan kebaktian si peduaken enda. Dage, mari sibengketi ku paksa tenang, paksa tenang sibenaken. Paksa tenang enggo dung, e maka genduari acara enda ipesehken kami man koordinator kebaktian, man bandu Pertua Sumbul Perangin-angin, ipersilaken kami alu mehamat.